Sir, padong sir. Asa padong, nag-pre-rides ko. Asa ka padong ba, nag-pre-rides ko. Dali, Carmen. Nag-pre-rides ko, padong ko danaw sad. Hari, lumad ka taga diri. Nag-vlog ra ba ko? Kuhan mo yan ang Carmen ako. Carmen? Gapang lang ako doon, drive mo ako kuhan, drive ko dyan na... I-post? Oo. Mag-vlog ra ba ko? Okay ra nimo. Dara akong page ay. Wala akong page. Para masalig ka ba? Carmen, tara Carmen. Isulat lang niya. Kay lalay mo kuan ani sa helmet, lalay mo gamit. Video na? Oh, naka-video. Sige, sige. Asa na page Carmen? Carmen Sintro lang, public sa page. Sentro? Oh, sige, kay padong sa ko dito. Sige. Ha? Danaw. Lagi na yung makahilaw. Kita ni ka na ron. Muna akong page. Oh. Lagi? Oo. Kasi play doon mo sir? Ligarte. Ha? Ligarte. Ligarte? Oh, shout out sa mga Ligarte na no. Yung kaliwat na sakay na ko si sir. Kusa ning kuan na diri? Liluan pa nilo? Tala-talawa lang sana. Makita na ka ba si ma-post ko ni sunod paggabi eh. Oh. Bakit vlogger kita? Asa na ka trabaho sir? Drive modern. Modern jeep? Mayo, hantod ron. Wala ka rin na natupihan. Natiupihan, di ka na naman. Overloading. Di ba 15 ka tao? Limo? Ano po? Tapos, ang magbarog no? Lagi Magunsa mga Garmin sir? Akong pare. Imong asawa. Isa may makasih yung Paris. Okay. Naka-pre-ride ko pa doon din. Undawi na ka. Save ko ba, 35. Well lang ni, makasip si sir gamay. Ano, 40 to 35. Oo. Pwede pa tayo vlogger. Dirira. Nya ka na sir, palig lang kung labay na sira. Nya, mano to, lamat kayo. Thank you kayo. Bisig na kay shout out diha. Bisig na kay shout out. Thank you. Mga mga vlogger. Like na lang. Sige, lamat kayo sir, lamat. Asa inyo ada ay? Sige. Cuma shout out sa tabi. Kita man pa shout out diri. Shout out ML Anya Bisa. Shout out dul ML Anya Bisa. Shout out Lisel Patalita. Pa-shout out dul Amping, salamat po ma'am. Shout out Jan Balagngigi. Shout out dul. Shout out Leo Almendras. Shout out Colodge Almendras family from Digo City. Shout out Poylan Ibo. Pa-shout out ko po sa akong mama Alicia ug papa Alfredo ug sa mga igsuon ko diha sa Guadalupe. Salamat boss, busako amping sa pagbiyahe. God bless. Shout out Lucino Bagyo. Shout out dul sa Sunok Cordoba dul. Shout out Lucino Bagyo. Shout out Monif Kindaw. Shout out Sabang Danau City. Shout out Wing Vlog Putani Prinsilo. Good job kaibigan. Pa shout out kaibigan. Shout out Wing Vlog Putani Prinsilo. Shout out Chirimi si Pipito. Kung ako matungnan patod ko sa taps. Shout out Nanan. Shout out ko sa taga Purok Mangga. Shout out Nanan. Shout out Bergie Mansuito. Shout out sa taga Sandayong Sur sa akong mga silingan. Shout out Kapuyan Crusili. Pa shout out from Ginakot Danau City. Shout out Hilin Boyser. Shout out
Hilltop Kanamukan. So maro to no sa tanang nagpa-shout out no. Amping mo, God bless.